Уе зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Ӕрлӕууыдыстӕм ног 2004 азы къӕсӕрыл ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй афӕдзы кӕрон ӕмбӕлы кӕнын хатдзӕгтӕ. Мах дӕр иуварс нӕ баззадыстӕм ӕмӕ уын сымбырд кодтам ивгъуыд афӕдзы сӕйраг хабӕрттӕ. Уӕд ӕркӕсӕм 2003 аз, цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уымӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раппӕлӕн цӕмӕй ис, ахӕм хъуыддӕгтӕ нӕ республикӕйы бирӕ не рцыд, фӕлӕ сын уӕддӕр бынат уыдис. Зӕгъӕм, уалдзӕджы ӕрцыди стыр культурон цау. Дзӕуджыхъӕуы уӕрӕх реконструкцийы фӕстӕ байгом зындгонд театралон режиссер Евгений Вахтанговы хӕдзар-музей. Ныр сси ахсджиаг культурон центр. Ис дзы музейон зонӕ, уым ис базонгӕ кӕнын Вахтанговты бинонты цардыуаг ӕвдисӕг интерьеримӕ, уымӕй уӕлдай ма дзы уазджытӕн ӕппыныдзух кусы арт-кафе. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕдзары рацарӕзт йӕхимӕ иууылдӕр райста мӕскуыйаг Вахтанговы театр, йӕ директор Кирилл Кроккы сӕргъы. Уымӕ гӕсгӕ ӕрцыди йӕ рӕстӕгыл ӕнӕхъӕлӕбай ӕмӕ сси Цӕгат Кавказы стырдӕр культурон цау. Аивады кой ракодтам ӕмӕ ма бафтауӕм не мзӕххон зындгонд дирижер, Мариинаг театры аивадон разамонӕг Гергиты Валерий кӕй сси Стыр театры сӕргълӕууӕг дӕр ма. Зын зӕгъӕн у, ивгъуыд азмӕ цы нӕ фӕзынаргъ, фӕлӕ фӕнысан кӕнӕм ӕппӕтӕй тынгдӕр цӕй аргъыл бафтыд. Зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуы ӕнӕуромгӕ зынаргъ кӕнынц фатертӕ. Куыд ногарӕзт хӕдзӕртты, афтӕ зӕрӕдты дӕр. Уымӕй уӕлдай бафтыд хойрӕгты, хӕдтулгӕты, артаг, чингуыты, авиабилетты аргъыл ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Мӕнӕ ӕйчыты аргъ та декабрь афтӕ тынг сгӕпп кодта, ӕмӕ ма адӕм ӕрмӕст дисӕй мардысты. Уыцы фарста ма суанг президентмӕ дӕр бахӕццӕ. Ацы аз ӕрмӕст футболуарзджыты нӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕт республикӕйы цӕрджыты фылдӕнхъӕл сси стадион «Спартак»-ы рацарӕзт. Растдӕр зӕгъгӕ та, арӕзт кӕй не рцыди, уый. 2012 азы Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло Алани ӕмӕ Волгӕйы матчы хъӕрӕй радзырдта, 2003 азы сӕрдмӕ стадион кӕй уыдзӕн цӕттӕ. Сӕрд ӕрхӕццӕ, фӕлӕ стадион цӕттӕ нӕ уыди, ӕмӕ та уӕд снысан кодтой ног датӕ – 2004 азы сӕрд. Уӕдӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕ цӕрджытӕ баззадысты Ногиры хиды рацарӕзтмӕ дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, хид кӕй ныккалд сӕрды. Уӕд хицауад радзырдта, тагъд рӕстӕджы кӕй сараздзысты, фӕлӕ райдыдтой мӕнӕ раст цалдӕр къуырийы размӕ аразын. Бахъӕудзӕн ын ӕнӕхъӕн 800 милуан сомы, ӕмӕ та нӕ хицауад зӕрдӕтӕ бавӕрдтой 2004 азы кӕронмӕ кӕй уыдзӕн цӕттӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, 2003 аз нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн тынг ӕнтыстджын нӕ рауад. Зынгӕ хабӕрттӕ йын саразын нӕ бантыст, рейтингты та уыд аутсайдеры бынаты. Зӕгъӕм, мӕнӕ йын эксперттӕ йӕ куысты пайдайӕн 100%-ӕй радтой фараст. 16 азмӕ тӕрхонгонд Техты Вадимы ацы аз суӕгъд кодтой ахӕстонӕй, Украинӕмӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон компанийы сконды кӕй ацыд, уый тыххӕй. Телеграм-каналтӕ куыд хъусын кӕнын кодтой, афтӕмӕй нӕлгоймаг ӕфсӕддонты хсӕн хӕлиу кодта наркотиктӕ. Фӕлӕ азырдӕг кӕй фӕци уым, уый тыххӕй йын закъонмӕ гӕсгӕ ныххатыр кодтой йӕ фыдракӕндтӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, уый 2019 азы ӕгъатырӕй кӕй амардта йӕ раздӕр ус Гӕджиты Регинӕйы. Ӕрбацыди йӕм куыстмӕ ӕмӕ йӕ 15 хаттӕй фылдӕр ныццавта кардӕй. Ӕхсӕз азы ӕппӕтдунейон агуырды цы Дзантиаты Сергей уыд, уый та йӕхи къахӕй ӕрбацыд пъӕлицӕмӕ. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы раздӕр сӕргълӕууӕг горӕты фӕзынд июлы райдиан. Пъӕлицӕйӕн йӕ ныхмӕ сног кодта уголовон хъуыддаг. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2010 азы йыл кӕй бакодтой стыр ӕхца схардз кӕныны тыххӕй цыппар уголовон хъуыддаджы. Киллерты бандӕйы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Аслан та ахӕстоны фӕбаддзӕнис цӕргӕбонты. Ахӕм тӕрхон фӕззӕджы рахаста Уӕрӕсейы Хуссайраг зылды ӕфсӕддон тӕрхондон. Азымджынӕй банымадта фыдгӕнджыты къорд кӕй сарӕзта ӕмӕ йын разамынд кӕй лӕвӕрдта, уыцы къорды уӕнгтӕ цалдӕр адӕймаджы кӕй амардтой, стӕй сӕхимӕ ӕнӕзакъонӕй хӕцӕнгӕрзтӕ кӕй дардтой, ууыл. Раздӕры Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Такоты Сергей ӕмӕ туризмы министр Диамбегты Аланӕн та стӕрхон кодтой фӕйнӕ аст азы ахӕстон арвитын. ОЗТ-йы генералон директор Гӕбӕраты Аидӕ ӕмӕ республикӕйы экономикон райрӕзты министр Икъаты Мадинӕйӕн та фӕйнӕ ӕхсӕз азы. Паддзахадон мулкы раздӕры министр Фидараты Казбек ӕмӕ Гӕбӕраты Аидӕйы хӕдивӕг Гӕбуты Олегӕн та радтой фӕйнӕ ӕхсӕз мӕрдӕг азы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, чиновникты банымадтой аххосджынтыл 2014 азы республикӕйы бюджетӕй кӕй бахардз кодтой 180 милуан сомы бӕрц. Ацы аз цыдӕриддӕр рейтинг уыд, уым Цӕгат Ирыстон ахста аутсайдеры бынат. Афӕдзы кӕрон РИА Новости цы иумӕйаг рейтинг скӕны, уым дӕр та бацахстам 85-ӕй 78-ӕм бынат. Эксперттӕ уыцы хыгъд аразгӕ кастысты царды уавӕртӕм, социалон-экономикон ӕмӕ наукон-технологон райрӕзтмӕ, ӕгуыстдзинадимӕ хабар ӕмӕ ӕндӕр социалон ӕвдисӕнтӕм. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операци ныридӕгӕн цӕуы дыууӕ азӕй фылдӕр. Ӕрмӕст 2000 ныртыккӕгӕм азмӕ сбӕрӕг, кӕй дзы фӕмард 229 Цӕгат Ирыстоны цӕрӕджы ӕмӕ 15 Хуссар Ирыстоны цӕрӕджы. Ӕдӕппӕтӕй та абоны бон бӕрӕг у, Цӕгат Ирыстонӕй сӕрмагонд операцийы рӕстӕгмӕ кӕй фӕмард 377 адӕймаджы, Хуссарӕй та 32. Ӕркӕсӕм, рынчынтимӕ архайыны сферӕйы та зӕрдыл ӕрлӕууинагӕй цы рцыди. Мартъийы нын психоневрологион интернат «Милосердие» медсестра цы хабӕртты радзырдта, уыдонӕй уыдис бацӕуын тасы. Зӕгъгӕ, дам, дзы нӕ фаг кӕнынц хостӕ, гӕрзтӕ, рынчынты хсӕн уыд суицидтӕ ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр проблемӕтӕ. Уыдӕтты фӕстӕ нӕ редакци ныццыди уырдӕм ӕмӕ хи цӕстӕй ӕркастысты, рынчынтӕ цы уавӕрты цӕрынц, уымӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, интернаты хицауад журналистты рцыдмӕ сӕхи бацӕттӕ кодтой. Кусджытӕн радтам фадат радзурын, уагдоны уавӕр куыд у, фӕлӕ медсестрайы ныхӕстимӕ не сразы сты. Уыцы хабӕртты фӕстӕ нӕ редакцимӕ ӕрбарвыстой республикӕйы психиатрон рынчындонӕй видеотӕ. Ӕвдыст дзы цыдис, кӕцыдӕр отделенийы рынчынты цы фыдӕбон уавӕрты дарынц, уый. Къӕридорты, уазӕгдӕтты, найӕнуӕтты ӕмӕ хӕрӕндӕтты уавӕр фенгӕйӕ ис бацӕуӕн тасы. Видеоты сисӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм уавӕры дарынц 140 рынчынмӕ хӕстӕг. Уыцы хабары фӕстиуӕг дӕр сси рынчындонмӕ бацыд. Ӕмӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй кӕцыдӕр корпустӕ цалдӕр азы размӕ уыдысты цалцӕггонд, фӕлӕ рынчынты цӕмӕдӕр гӕсгӕ ныууагътой зӕрӕдты. Зӕгъгӕ, дам дзы пожарон системӕ нӕй, уый балхӕнынӕн та нӕй ӕхца. Фӕлӕ нӕ публикацийы фӕстӕ хца диссаджы хуызы фӕзынд. 2000 фыццӕгӕм азы ӕхсӕз азы равзӕрстыты фӕстӕ Цъыккаты Владимиры резонансон хъуыддаджы фӕдыл рахастой тӕрхоны уынаффӕ. Фӕлӕ хабар стъӕлфӕвӕрын нырма уыди раджы. 2000 ныртыккӕгӕм азы мартъийы хъуыддаг фӕстӕмӕ раздӕхтой ног ӕркастмӕ. Куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй азымджынтӕ фыццаг тӕрхоныл бахастой кассацион хъаст. Бирӕ быцӕутӕ уыд ӕхсӕнадӕмон форум Россия-йы Цӕгат Ирыстон цы стенд ӕвдыста, уый алыварс. Мӕскуыйы цы ирӕттӕ цӕрынц, уыдон экспозици куы федтой, уӕд фыдӕнхъӕл фесты. Цы видеотӕ ӕрбарвыстой, уыдоныл ӕвдыст цӕуы Цӕгат Кавказы регионтӕ, иннӕ Уӕрӕсейы субъектты кой нал кӕнӕм, аивӕй кӕй равдыстой сӕ национ ис. Мах республикӕйӕн та дзы уыд ӕрмӕст экран. Уый фӕстӕ дзы организатортӕ цыдӕртӕ равӕрдтой, зӕгъгӕ, дам, раздӕр дӕр афтӕ уыд, ӕмӕ дзы алцыдӕр кӕй у тынг хорз. Форумы рӕстӕг ма ацыди ирон чындзӕхсӕв, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый ногдзинад нӕ уыд, уымӕн ӕмӕ дзы ацыд 40 национ чындзӕхсӕвмӕ хӕстӕг. Уыцы къайтӕй сӕ регионты хицауӕдтӕ кӕмӕндӕр фатер балӕвар кодтой, кӕмӕн та балц. Дзӕуджыхъӕуӕй къайӕн та балӕвар кодтой Москва-Сити отелы баулӕфынӕн сертификат ӕмӕ нӕ бӕстӕйы столицӕйы романтикон бынӕттӕм экскурси. Ӕрхӕццӕ кӕны ног аз ӕмӕ зӕрдиаг арфӕтӕ айсут нӕ редакцийӕ. 2000 цыппӕрӕм аз алкӕмӕн дӕр хӕссӕд сабыр цард, бирӕ хӕрзтӕ, фидар ӕнӕниздзинад, амонд ӕмӕ фарн. Хорз хабӕрттӕ хъусут!